emnyama uJonolosi engevula ehlobo ebuyisa abafana ekwenosini kwekwabuya amakhosikazi ekuthezeni usihala esakakheswa ngokamthimkhulu omuhle ongavutela umlilo engafana amakhosana onina bona bethu amvuthela kanti ambhembezela umthimkhulu omuhle onjengendlazi yakalothwayo umkhandi wamajagongobele ukhokhozela angene endlini kwabo kwadlambule kala siyebusaka malumbase siyegeza masinya sambe nasi ihlangu zamaduna ziphangela lapha ngaphezulu unogebenyeka ongesondo helishise izigqoko ezamangisi namankisimane unosilingana mahlale bophile wafulathela imbalane wafulathela amasha wamfanela shipha inhliziyo nezamahumusha umbalekelwa zinduna ziyasemkhulu obekalekelwa izibhoko ngoba banqama wabanalo umbakele kamezulu ephumphungu njene ezinyane ehlokohloko lona behlezi lapha emhlohlweni engathi liyamuzwa yilo olumemezayo nabamamba yakithi enyama ekhandanisa eduzane komuzi womdludlu kadlamini ethe seyithuka yabe seyigiyanganeno endlovukazini ukamafahleni iwulesilo ikonyana edlula ngoba kwakwadideka abanumzane bathi yekeleni ngobafana ithi kwaluka ngoba phela yoshafike empendleni kosabuzikanya mba kwazi kwasakamshona zivengalali abanye bekhonje esibabeni abanye bekhonje emkhosheni kwazi kwasabanye bekhonje abonilalume bafazi bakithi babhukusi abebehlezi nalo muntu phezu komsulusi bethi yakithi abahaji senjalo bathumisi yabamadoshi umhlabathi bashintile abadida badideka kwanyonethezeka lolonke elingaba abakhulu epha amaphiko iwavula kabhekuzulu uzephuka ngolodisiba ezinye sifunga eziningi ihlabeni ilawule ibatshele ngokudlodlobala kwesilane nesamahluli ngubelusa abakayisho abantwana bazwalusa nabasendingeni ibhala ebinkonjane ephonsumani entabeni ezimbili amawusa nentanda abantu ahlokoloza imamba esiqhotsheni siyezaphuma sezelakanyana undaba zonke ezaphelela ewambesi amapeni ala ngishokubhala ngishokwena-ke weteneshe ebelilapha ngelakithi kwabhekuzulu unogwaja osikhundlakhundla esinye isikhundla esokulala esinye isikhundla esokuphenduka esinye isikhundla esokuthamela songwensimbi abayeke ekhanda abethi yeguba ejalimani endlovukazini eyamankisi nakhona yafike ayangagoba yona webhasi yakithi emnyama abancinci isipondo kume esiqingini serobben island kuyiswezwe ikalanga libalele benosiyefu uyisiphuku sikadlomo benonsele uyisiphethi sikabhungane benomthimkhulu ubone ngenzalo kajantoni benosomsewu ukasonzica benyukanyukana kwamanzi phansi bathwe bafana akeni ngixoxele ngento yasemahendeni lapha amakhehla asale mzileni izalwazi zasale emanxiweni kwakhuza uveleleni undunankulu ezalakashabalala kwathi ngabe nisamthinta beningeke ngamthinta abanye banqemla imqhele abayiqopha entanda abantu webhubesi elabhubesi Disemba emahendeni ezalwa kwamlabe kwayekwezwela emkhangathini engazi wayengawusabi ngani umlando omdala wamashumi angangamanzi okuphalisa ikhumba ebokabhunehawu wayisithi ngoyi umabheka phezulu webhubesi likaMagadla elabhonga phezu kwantu abamhlophe qede lagadla phezu kwantu abamhlophe Ayete!